Atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla meũweta nĩvatonyeka mĩĩ ĩla yĩthĩĩtwe ĩivukũwa kũya Kericho, Nyamira na Siaya ĩkethĩwa yĩ ya ala makwie maandamanonĩ ĩtina wa President Ruto kumya mwamũlo andũ mathwe. Nthĩnĩ wa ndambũka ya atongoi aa ĩla matwaĩĩsya Mbooni, kaũntĩ ya Makueni, mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumanĩa syĩko sya ũaani ũũ na kwenda ũkunĩkĩli wĩkwe nĩ kana Akenya mamanye ũw'o ĩũlũ wa umo wa ikw'ũ isu. Titus Makau ena maũvoo. Nĩ ndambũka ĩla yatwaĩwe kĩlio mbungenĩ kya Mbooni masokonĩ ma Tawa, Mbumbunĩ na Kĩkĩma, na vala atongoi aa methĩwa maithokw'a na moko elĩ. Aineena na ene nthĩ, Kalonzo nĩwenda ũkunĩkĩli wĩkwe kũkonia mĩĩ ĩla yĩthĩtwe ĩivukũwa kũya Kericho, na vala waweta nĩvatonyeka mĩĩ ĩĩ ĩkethĩwa yĩ ya amwe ma ene nthĩ ala mooaiwe ĩvindanĩ ya maandamano, aimenda ene nthĩ meyĩĩvanĩsye ĩlevenĩ. Juzi, miili imepatikana ya vijana, na sisi tunahisi kwamba hawa ni wale vijana Gen Z waliouawa kiovyo ovyo na serikali ya Ruto, na wakaenda wanazimwa, wengine watatolewa sijui Migori, sijui wengine Nyamira, wanaenda miili inapatikana mass grave upande wa Kericho. Tunataka kama Wakenya tujue ukweli wa mambo haya. Ikiwa ni wale vijana waliuawa kiholela kwa Ruto kusema vijana wapigwe risasi miguu, tunataka tujue. Kijana mmoja mwanzilishi Masai kutoka Kamuthanga hapa Machakos County alikuwa wa kwanza, alipigwa risasi miguu akafa. Kwa hivyo, wangapi wanataka tukemee mambo haya ya uuaji wa vijana wa Kenya? Na ndio mimi narudia, William Ruto alisema mpigwe risasi kwa miguu. Sasa kuanzia leo, vijana wajitokeze, wenyewe wamesema tuko kadi, wachukue hiyo kura, ndio waje wapige William Ruto risasi moja moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi moja? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.